Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakirembereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo. Amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo. Gakirembereria ankio mboke buya. Igo bono omwana one gaki ndengererie, ndengererie. Ni sawa, nimesikia. Ndengererie omwana one. Haya maneno nitayasikiza, naomba niondoke kidogo lakini nitakwambia. Gaki nanchire, omwana one oche ong'akere na ong'akere esimi aye, nabo ogontebia, gose naende nabo ogocha, omorango oigoire omwana one iga iga, bwancheire, bwancheire rituko ndakorore iga pi, timanyeti. Timanyeti ng'a ntoro ki ndarare, mwana one ofitetie ecompound eye yane. Nimesikia mama. Ee gaki. Wacha nifike mahali kidogo alafu acha nione kama niko na kitu kwa kibeti kitu naweza kuachia ununue hata sukari. Bono rende, manya ng'a bagotebia ekegusii ng'a dalili ya mvua ni mawingu, iga bono rora, manya bono onye gwachaki mbo igo gwacha kori korora nyamusi komorigia, naende bono omwana one ngoetabataba ore ondorere kende, inchuo omwana one, inchuo omwana one aye, oroche orachaka gokora iga bono iga, ing'aki gochia amatuko ande, otorambere buya, nindoche kwanderire omo inchuo, inchuo tobasa go tobasa gochia gochenchia ebirengererio omwana one, tobasa gochia gochenchia. Ase eng'encho buna nakororire. Nimesikia. Nitafikiria. Omwana one mbuya mono ma to. Asante. Omwana one osesenigwe. Asante mama. Osesenigwe omwana one. Aye naye ogocha bwane, oyo nere ere, baba one, aye naye ogocha bwane ogende buya, esabari engiya omwana Asante one. mama. Osesenigwe. Aya, Mwana tigera one buya. ase okona gotacha, oboyansi buna kogororoka. Aya. Ee, nore nomogaka ogocha, nkomokania inde ng'a bono bono tata otoreteire, tata otoiboreire, omwana ah. Ee rende baminto, gose oyo nere omwana, narimoire bono naende nindarore ekieni kiaye rimo, ah omwana omuya, ah oyo nere omwana ntaandererete. Ng'a nyamosi oyio omosani bwa omwana one acha korigia, ng'a naende osibokire ng'a ong'eire. Oroche onye ocha rero ong'a iga, ogocha gocha rende bwono abe moka momura one, inki kerabe? Yaya oyo nere ogocha. Korwa nyamosi agachete, nore na okong'a amache iga ntaore buna egekombe ng'a mama ee, rende antererie omoyo, araria, oyo bono, nagochi na nagochi naende nere bono oracha kogera. Nonye ne chistress chikee omobere one, nonye na omogaka oyio ogocha nkomoeresa ande, konya nere takoigwa, onye omonene, onye omonene egotebekana ng'a rituko ndero tware gotoreka, ndero twatorekire na omwana oyo. Omwana ore na ebesa, yaani ngachera nkanywomerwa obotaka, ase naruete seito tore abataka, naende ngacha omochie omotaka. Ngotera obotaka, nakineiri abana aba obotaka, naende ngotera obotaka, aah omwana one omuya ah, oyo ere omogaka oyo ere rero, rero bokoira, inchi kwemunya iga nyigwe ng'a tari kong'iraneria mang'ana maya. Nagochia nabo ene ene bakomotebia na nang'akere ebicha, antigere ogocha amworokie nere ararigererie, ah omwana omuya, kabesa aka ang'eire. Aya. Oyo ere nere omwana pi. Onye nomogaka oyo gosemba nere ogocha goteba ng'a aigwe, rirorio ntori bioma. Musa tari ng'a gose esabu, aye nobweka neba naye, noisa korigereria buya ase orobebe roria ochakerete maate egasi, mpaka rogoro Tari aria. okorigereria. Eh? Nao twarenge aa nabagaaka chia chianko chiao nao chiarenge aa, na omotureti nao arenge aa. Tokabeta ebikone buya iga togateba, bono kera omonto amanye ng'a okoagacha, agache igaa, koreta omokungu amanye ebinto agokora. Tokore iga tata, rika ri'amang'ana amange, naende rika riberera rirabe omochie oyo ndasari kera egento gesareke pi. Abagaaka baria bache ore motagoru buya, twaterane naende twaterane buya gochia rogoro igaa. Yaya, egento Gento nkere kende ake nkeiyo. kiagosariri. Gose nkorora konya nkomotore iga togochiesera amo iga, togokwana ing'ana inki egento ngekaro. Yaya, amang'ana aya gwachakire iga. Ribaga okoratiga, torabwaterane amang'ana aya momura omino, na mosuba. Aah koratiga, ntaete abwo karatiga, nimaete bono next nyamusi ogochaka. Ntagete tata oigwane tobwatane naye. Tata igo nontegererete? Tobwatane naye buya, onye gotagete amasikani abe rika rike ndakore nonya omonto pi pi pi. Ndete oransukerie iga aria ritang'ani. Nsukerie aye ribebe buya mpaka ase ngogotebi, amagoro nabo tokobarerana, eh, tobarane iga amagoro buya buya, nkogode ng'a naisanekire. Aa bono rirorio ntong'ea koa estory omogano omonyamusi. Lakini ase bono iga aro, kento kende nkeiyo torakwane. Amang'ana a nyamusi ning'iyo, nagokandi pi. Waa! Gekone ki eke? Mang'ana ki aya kwachakire koreta? Yaya, goika ring'ana eri inche ndirengererie buya. Kai, mang'ana aya tagocha bosa. Ase nare boria egento gete kiagokunete, kiagerire ogoreta amang'ana aya iga, ekero tobwate omochando oyomo naye orete oyonde, naende kwaberorokire rimo iga buna buna omorero bw'amasaku. Yaya, Tata, tiga yaya, ndoche eng'ana ng'a- eye, Eh. mm, egento ngekara, egento ngekara. Tokore iga tata, rika ri'amang'ana amange. Omanyete narorire ng'a bono naende gwachakire ng'a gose ng'a naki, inche kento kende nkeiyo, tindarogwa, tari ng'a ntindete nintire nonya na okogoro okomo, inche nomonto ore buya. Lakini niri narigereirie napimire sana, Korwa rituko kwang'aterete aria korwa aria riria anko ora anko mobisa abegete aria, noroche aria maate ege egesigisa keria, eh, korwa riria nabo naroche ng'a abagaka aba naende ande ake mwarore ng'a inche nomokogoti, mongwere, erinde emonga, ng'aki ogotwara emonga enene ko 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 inche omomura omokogoti, emonga iga obwate enene. Yaa. Eh, enakete kobara amagoro nabarire amagoro, igo obwate amagoro sitini na mbili. Rogoro garia inche oise kobara akagirimo kane gakwenda ororo ase oborimo bwago emonga yago mara kane. Lakini Kane naki? tomanyeti omokogoti nere ogocha oria emonga. Mm-mm, ase bono iga yaya, ase bono iga nakane naende nakane. Omete ombongi, gose nombongi gwantebetie okorokwa? Ya, ombongi nkorokwa, lakini abange bamaete ng'a Senge. Oo, Senge, eh. Senge, Senge naende omanyete ne rigiya. Senge ne rigiya. Bono, eh, eri nario eriana ombongi. Ombongi na Senge onsi Eh, nayao. eh. Momete ose senge, inche ndoche background yao teri mbe. At least omenye mbuya omenye ase ebackground ere iga, goetani komenya ase omonto omete yaani ere smart lakini ebitina bwira bwira. Yaani timanyeti gose onde naro oratake goetera aye neteire. Yaani abaiseke saii bagosoa enyomo ime yaani ngosinywa koba advice naki ase bogochi mang'ana tari rahisi iga. Tiga toikaranse gochia moino abwo yaani ngwete, tinyigweti buya, tiga nkaranse nse abwo gaki. Naki bono nagotebia afadhali, omonto nomenya ase buna are iga lakini obwate peace of mind, eh. So omanyete. Nyamusi kuna ebinto mbiro ase amagima aito biahapeniri, mpaka ebinde ogochia konyora amariga aro, amariga aiteka. I think onye ndiri narenge omonto oria okokwa omoyo bwango, anga nkwanya kwanya anga anga by the way ntochieti koumerana naye nore. Anga inche nomonto na nabete nabete yaani okoba disappointed na obogima, rinde onyore ng'a omonto oyio go gwa gwechire ochaka kwerutananire gwasirire, but ase eng'encho ya obuya bwa Nyasaye, nabo bogerete tore aa. So, I remember Nyamusi. Nimbwate efamiri, mama, tata, abana baminto. But eshida yarenge neri ng'a enchera narorekanete, enchera eria narenge yaani chiango chiane chiamaete ng'a inche nekere ntari narete metwe. So mpaka nyamusi ekere goikera abanto bonsi pi basire pi, korwa omochie abanto basire pi. I think oborogi mboro, nomanyete ng'a oborogi mboro in life? Tomaeti, nomanyete? Kwaigure lakini na Yes, ebi nebinto bire oo. Nyamusi, oborogi bokagera ekero egento kegasira minto, oboremo bwaito bokagenda, abana baminto bakagenda, mama akagenda, tata akagenda, ngatigara inche bweka, ngatigara inche bweka ngosinyu ngosinywa ase nkorigereria mayega gose motwe, nkorigia obokonyi kera ase obokonyi botaiyo. Ingateema koremereria, lakini ingasinywa. Lakini Nyasae oyo agankonya nyamusi, mpaka nyamusi ntagete gosambu, nkominyokigwa ne chianko chiane, ntagete gosambu. Yaani nkoinyora enkoro yang'ita nyamusi, achichichi. Namang'ana namakong'u naetere nyamusi. Naki ekwera ngokoremia nyamusi ng'a aye buna ore iga iga, chichallenge chiria ogoetera ase obogima bwao, echi ne chinke, twaeteire am twaeteire amang'ana amange nyamusi, twaeteire ebinto ebinge, mpaka yaani onye ndiria okobua, onye ndiria ogotu okogenda tu Nyasaye akoire gwatigara na kera egento, iga ekoba buya nyamusi. Nyamusi ntebi nare gocha gosamba bono iga, efamiri teiyo, kera egento nkeiyo, imagine onye tari ng'a of course oyo na omosani nanyorete ase enkoro yane. Omosani oyio ekero nachete aa Nyamusi, rituko ritang'ani na egetaa, omosani oyio iga anyorete nenche nabo nachandegete buna gwachandegete, nabo nare korigia obokonyi nakwo are korigia obokonyi. Omoitongo.